Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana Secretary General, lankhulani pano mfundo zimene inuyo timakudziwa nazoni. Nthawi yanu bwana Secretary General, zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo, zikomo. 1 2 1 2. Kuno ndi kwandani kuno? Kwa Kawere. Kwa Kawere. Mwakonzeka. Amene mmamkonda Chakwera tapangani chonchi. Amene mmamkonda Chakwera tapangani chonchi. Uko ndi kumchinji uko kwa Kawere. Kwawo kwa Rachel Zulu uko. Kumchinji uko. Amene mmamkonda Rachel tapangani chonchi. Amene mmamkonda Rachel tapangani chonchi. Ah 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 ah. Ati zikama tele tele tele. Ati zikama tele tele tele. Ati zikama tele tele tele. Inu zikama tele tele tele. Lelo. Ah lelo. Inu lelo. Limenelo lelo lachelo. Nde mumve mene ndikumanenera kumapetoko. Ndikuchita kunyadira kuti Rachelo wapepa. Ndi angati amene akuti Rachelo wapepa lero? Kodi zomabwera kuno umalimbana ndi Rachelo zigwira? Ngati uli ndalama osangosunga bwanji? Ndi angati mmamkonda Rachelo? Ndi mafumu omwe kutenti. Ndi angati mmakonda Chakwera? Nonse mmakonda Chakwera? Ati mwanayo mwanayo. Ati mwanayo mwanayo mwana ndi. Ati mwanayo mwanayo. Ati mwanayo mwanayo. Ndiye tamvetserani, tamvetserani. Ifeyo tikadzamva mafumu akumchinji tandiyang'anani kuno. Dziko lonse lamakhalani pansi kusanja uku. Dziko lonse la Malawi inuyo mukhale mene mwakhaliramo. Mukadzamva mafumu kumchinji akuti kunjaku kuli njala, ndiye kuti mudziwe kuti si china chachitika ayi. Chifukwa dziko lonse la Malawi ngati pali anthu olimbikira ulimi, number 1 Malawi yonse ndi Mchinji. Malawi yonse anthu olimbikira ulimi ndi ndani kodi? Ku Mchinji. Ndiye atalima anthu aja kuti akakolole, dzuwa nkubwera, mvula nkudula, ndiye kuti njala mmudzi nkutani kodi? Ulowa. Ndiye tikamati njala, ndikuwuzeni, ndiye ndikuyankhula pano pa Zodiak, ena amvereko, chifukwa inu ndi odala mundiona. Anthu akamachulutsa bodza, mvula yagwa, anthu adzala, apalira, chimanga chuti chidzikhwima, mvula kusiya, ndiye kuti mmudzi mwalowa chani? Njala. Wa opposition akubwera kuti a Chakwera ndi amene abweretsa njala. Mwamva pamenepo? Ndipo akumanena okha, he kuno olemekezeka, dzuwa linakula, koma njala abweretsa na Chakwera. Ndoti mutu ukugwira pamenepo, mutu ukugwira pamenepo. Njala mdziko imabwera pa zifukwa, koma chifukwa chachikulu kuno ku Mchinji ndi madera ambiri dziko la Malawi ndi imene mvula inachitira. Mvula inadula nthawi yoti anthu akakolole chakudya. Pa zifukwa zimenezo olo munthu amene amakhala nako kake kanamsowa, umphawi unalowa m'mudzi. Ndiye tidzinena moopa Mulungu kuti kuli njala imene abwera ndi chilala. Kwacha! Tsono uthenga wabwino ndi uwu kwa amene fa kuno ena chimanga mwambo uyanika, koma tikuti musanayanike chimangacho fa mkadya chili m'munda chibweretsa njala ya chaka cha mawa. Pa chifukwa icho chimanga ku ADMARC chibwere paliponse. Anthu mugule chimanga koma muchotse mavenda pa msewu. Atengeretu amayankhula pano a district chair amanena kuti chikubwera chimanga chikumachiona 600 bags pakangotha tsiku limodzi ati chimanga chatani, koma anthu m'mudzimo chimanga sanatani kodi? Ndiye ine mafumu muli uko ndakuonani. Ndaona mafumu apitala akawere, ndaona kwa Mkanda uko mafumu ochuluka. Tigwirane manja ndi achakwera, tithandizane ndi achakwera kuti chimanga akutumiza achakwerachi aguleni munthu wakumudzi wovutika, aguleni munthu wakumudzi wovutika, osati kumati venda akayike anyamata 15 panzere nagula ma 20 kg kenako nkuchinyamula kupita nacho pansewu akuti chimanga 100,000. Amatukwanidwa ndi president chifukwa chokuti inu mulola mavenda kuti adzilowa munsewu. Tigwirizane pano kuti venda tisampatse mpata. ADMARC chimanga chikubwera, chikafika chimanga tionetsetse kuti chimanga chimenecho akugula ni wanthu akumudzi. Udindo wanu ndi umenewo. Udindo wanu wina akawere apitala Mkanda, udindo wanu ndi uwu. Akalemba mayina aja amalemba mayina a ADC ndi VDC, alipo wena ogwira bwino ntchito koma achulukira achinyengo malemba abale wawo okhaokha. Kwacha tsono chimanga achakwera atumiza chilowe m'mudzi, uchiona thiraki ya chimanga yafika, nyumba zolandira kamudzi kawo kokha, midzi ina osatani chimanga osalandira. Poyenda bawo nkumadandaula, hayi kuno njala yavuta, njala yavuta, koma mnyumba mwake matumba 5 ali muti. Mtima wankhwidzi, mtima woyipa. Ndipereke mphamvu pano kwa inu mafumu akuluakulu nonse mafumu, chotsani a ADC ndi a VDC wopanga chinyengo, achotseni, ikanimoni wena, ikanimoni wena. Kwacha ndimati ndikuwuzeni, ine ndimati ndinene mawu awa, muli ndi mphamvu mafumu ngati wa ADC wa VDC, ndipo mmasankha ndinu. Ngati akupanga chinyengo achakwera kutumiza chimanga, wina nkumakatenga matumba 5 yekha, enanso mpano amaodetsa chimanga. Kwacha tiye tilembe mtukula pakhomo, mukalembanso abale wanu okhaokha. Timverane mawu awa. Cholinga cha Chakwera nchonena kuti anthu onse mdziko la Malawi munyengo ngati ino, analipo ma president mbuyomu, ine ndili ku parliament njala itavuta, president wina dzina lake Peter Mutharika adanena kuti kadyeni ziwala, njala yavuta. Ati Chimwendo kunama, he umamuyamba Peter Mutharika. Aa, ozanga, izizi zidayankhulidwa dziko lonse likutani kodi? Ndiye ndikuwuzeni kusiyana kwake, ndipo nkuthokozeni anthu akuno ku Mchinji, ndikuthokozeni anthu aku Lilongwe, ndikuthokozeni anthu aku Dowa, anthu aku Ntcheu, anthu aku Mzimba, Kukalonga. Anzathu zitawagwera mavuto opsa otchedwa Cyclone Fred, kudamwalira anthu oposa 1000, minda idakokoloka, mabridge adakokoloka. Anzathu kumwera maboma 10, Thyolo, Mulanje, Phalombe anali pa chipsinjo chachikulu. Chakwera adanyamuka amakayenda mudzi ndi mudzi, akamayenda khomo ndi khomo, ndipo amaonetsetsa kuti anthu amene aja awathandize, adzapatsa chakudya. Ndimati ndinene mawu awo, anthu ambiri aku Thyolo, anthu ambiri aku Phalombe, anthu ambiri aku Chikwawa, ku Nsanje amakumbuka zimene Chakwera adatani kodi adachita. Ndi andale okha, ndi andani kodi? Andale okha amene amanyoza Chakwera chifukwa cha thandizo limene adapereka kumwera. Mmoyo mwawo anthu amaboma amenewa sanaonepo president omabwera lero wabwera, mawa wabwera. Anakhala masiku 20 ndikumapempha ma donors tabwerani muwathandize Amalawi avutika, mpaka na ena amalandira 150,000 pa mwezi chifukwa cha Chakwera. Lero andale amene adathawa kumeneko anyamuka, avumbuluka, apita kumeneko makati Chakwera ngoyipa. Ndi adandiyimbira foni afumu ena lero masana, achimwendo kunabwera anthu amapanga msonkhano kuno, koma zatiwawa kwambiri. Nthawi yonse timavutika sitimaona, koma pakuti chisankho chayandikira lero amba utani kodi ubwera. Nde ino anthu aku Mchinji, Amene mmalima muli ndi zanu zimene mmadalira. Lero Chakwera wambobweretsa chimanga pang'ono pang'ono mu ADMARC komanso cholandira. Tipange chilungamo kuti anthu athandizike. Tiike chilungamo patsogolo kuti anthu athandizike. Kwacha! Ndiye mumvere mawu awo, pakuti ena samamvetsa. Iwe udabadwira ku Mchinji. Nthawi ya dpp soya amakugula 80 kwacha. Lero nthawi ya Chakwera akukugula 2000 kwacha. Wabwino nda? Wabwino ndani? Tamvera m'bale wanga wa ku Mchinji. Fodya umakalira ku auction amakugula 80 cents. Kumakugula fodya 1 dollar 20 cents ndekuti wachita bwino. Lero fodya ukapita ku auction 3 dollars 4 dollars akugula ni Chakwera. Wabwino nda? Mtedza umene munthu umakolola munda wonse olo fees mwana osakwanitsa utani kodi ulipira. Lero iwe munthu waku Mchinji mlimi number 1 Chakwera akukugula mbewu wina achiti ndibwereranso adzakugula 80 kwacha ungavomere zimenezo? Ungavomere zimenezo? Ndiye mumvere anyamata muli apa. Anyamata amabwera wina akuti ine nali gavana, nali wamphamvu, ndamene amagula 80 kwacha. Kodi mene anali gavana sadali m'Malawi? Samaona kuti Amalawi akuvutika? Chifukwa chofuta afuna mpando nkumabwera ku Mchinji ndeni maseka ndati Mchinji sayidziwa. Ena amati tikaoneko nkhope yake yamaoneka motani. Ndiye basi ali onse aku Mchinji tatenga Mchinji ni yathu. Mchinji Mchinji amayidziwa Mchinji Mchinji amayidziwa Mchinji Mchinji. Ndiye mumvere mawu awa, ndikufuna mumvere. Bajeti imene yapangidwa ku parliament ndi aChakwera muli zabwino zabwino zofunira alimi zabwino. Number 1, kunoko titaona kuti matumba awiri a fetereza sakwanira, tayika ndalama zambiri ku NEEF kuti magulu aja anayamba kulandira ndalama ulendo uno chaka chino tionjezere akhale magulu ochuluka. Tamverani, ulimi womadalira matumba awiri umangokhala nchakudya chapakhomo, sukhala nacho chakudya chokwanira kuti ungathe kukatani munthu kagulitsa. Ndiye muone thumba la chimanga amakugulani 6000 kwacha, umagulitsa matumba 10 kuti ukagule matumba awiri achani kodi afetereza. Lero matumba awiri fetereza munthu atani wagula. Ndiye akamabwera kuti chimanga chadula, tavomera chadula chimanga. Ndiye iwe chadula chimangacho ukakolola kumunda chisunge uphe makwacha chaka chino ndi nthawi yako. Dziko ili tamverani muziliona motembenuka chonchi. Mulimi woponderezedwa uja akalima fodya akhale ndalama zambiri, akalima soya akhale ndalama zambiri, akalima chimanga akhale ndalama zambiri. Chimene amafuna iwowo azibweretsa matraki kuchokera uko m'misika mwathu nkumagula thumba 6000 mukagulitsa matumba 100 600,000 inuyo 600,000 mukagule fetereza mulipire fees osatani kodi osatheka. Ndiye pakuti inu lero mukagulitsa thumba la chimanga 40,000 akuti inuyo chimanga chadula, chadula koma ndi nthawi yake naye mulimi aphe makwacha akhale nazo ndalama. Kwacha! Ndiye tigwirizane kuno, anthu oyipawa asabwerenso, anthu oyipa asataninso kodi. Chimene angachite akabwera ndikumatchipitsa chimanga kufika pa 5000 iweyo ukakolola nkumakulanda m'munda pakangotha miyezi iwiri umphawi m'mudzi watani. Mavenda akabwera kuno ku Mchinji mwayamba kale mavenda afuna akulandeni chimanga akwatule musalole zimenezo. Mitengo imene agulire Chakwera chimanga ndi mtedza komanso soya komanso fodya chaka chino ndi mitengo yokomera mulimi wa kumudzi. Kwacha! Ndiye akabwera mavenda umu musawalole. Boma liyika mitengo yake yokhazikika. Mumavutika nokha kumunda, mumamva nokha kuwawa. Ndiye lero asabwere nkukukwatulani. Timvanenso nkhani yachiwiri. Ayika chani aChakwera m'bajeti? M'bajeti ayikamo ndalama zokwana 60 billion. Ndiye kuti inuyo 60 billion chimanga chanu ikuguleni ndi ADMARC ya Chakwera chaka chino. Ndalama zimenezi sizidzaperekedwa chimanga chanu chitatha kumudzi ayi. Mulandiriratu ndalama ma ADMARC mugulitsa chimanga chanu. Ndiye kuti venda ngati akufuna kugulitsa chimanga aziyambira mtengo umene boma layika umapita pachani kodi? Sitikuwapha mavenda ayi, koma zopondereza mulimi sataniso zimenezo. Tsono chimanga chimenecho pali wena amene akumana nchilala dziko lonse la Malawi. Chimanga chawo chidaumiratu. Boma layikanso pa ndondomeko yabwino kuti anthu ovutika aja alandirebe chimanga mu nthawi ya mavuto. Zimenezo apanga ndi a Chakwera. M'bajeti a Chakwera ayikamo chani china? Aliyense pano ali ndi mwana ku sukulu. Ku sukuluko wana akhala umaphunzira pa mtengo nthawi yayitali. A Chakwera ayika ndondomeko zomanga ma school block 11,000 kuti school block sukulu iliyonse ikhale ndi ma school block atsopano. Wana wathu asaphunzirenso pachani kodi? Chaya! Chaya! Tsono wina akamati abwererenso akunena kuti wana adzipitiriza kuphunzira pachani kodi? Munthu amene waika chidwi pa maphunziro m'Malawi ndi Chakwera. Ena onsewa atabwera adathetsa JC. Idatheratu JC. Waibweretsa JC ndi ndani kodi? Chilowereni Chakwera m'boma mudamvapo kuti mayeso aberedwa? Mayeso akuyenda bwinobwino, aphunzitsi akukwezedwa, malipiro akulandira mu nthawi yake, maphunziro a Chakwera awayika pamwamba. Wonse amene anaphunzitsidwa ku makoleji awalemba ntchito cholinga maphunziro apite pachani kodi? Patsogolo. Tamverani, ndiye enanu muli ndi wana m'midzi umu. Mwana wakumudzi ukapeza wachita bwino akupita ku university fees alibe. Nthawi ya dpp amalipirira wana 9000 dziko lonse. Kumatsala wana 20 chakuti 1000 opanda fees. A Chakwera ayika ndalama m'bajeti kuyambira zaka ziwiri zapitazi ana oposa 30,000 onse akuwalipira school fees ku university ya boma. Ndiye kuti mwana wako atati waphunzira wachita bwino ku university ndiye kuti akapita kuja fees sakavutika. A Chakwera kuti aa phunzira zaka zonse 4 ka 5 phunzira ukadzayamba ntchito ndiye kuti tabweza cha kuti anzako adzataniso zonsezi mbuyo mudalibe. Komanso nthawi ya dpp makoleji ma university amatseka chaka ndi chaka. Mwana kuti akhale zaka 4 ku university amafika pena mpaka na zaka 7 asanamalize. Ma strike komanso kusowa kwa ndalama. Chibwerereni a Chakwera zonsezo zidatani kodi? Zidatha. Kwacha anzathu apolisi awa anali pa chipsinjo uteteza anzathu achi albino. Nthawi ya dpp kudaphedwa anzathu achi albino oposa 174. Chikhalireni Chakwera ntchito zonse zimene amachita a dpp zoononga mtundu wa achialbino zinatani kodi? Zinatha. Lero timangomva anzathu achialbino alembedwa ntchito ku polisi, ena ndi aphunzitsi, ena ndi ma HSA. Mtendere mdziko udatani kodi? Udabwerera. Chitetezo akhwimitsa, akweza apolisi, alemba apolisi, amanganso nyumba zapamwamba. Mwana wanu Gumba ali apa kuno. Nyumba za chitetezo zambiri dziko lonse la chani kodi? La Malawi. Zimenezo akupanga ndi ndani? Chakwera. Tamverani, ndingathe kukamba zambiri. M'bajeti ayikamo chani a Chakwera? Dziko kuti lipite patsogolo lizikhala ndi misewu yapamwamba. A Chakwera ayika m'bajeti iyi misewu yapamwamba kwambiri. Tamvetserani abale anga kuno. Katundu amene timamugula wambiri amachoka ku Karonga kufika mpakana ku Lilongwe mpakana ku Blantyre. Msewu wa ku Karonga mpakana ku Lilongwe udali woonongeka zedi, mpakana pano udakali woonongeka. Koma a Chakwera ayamba chaka chatha chapita icho kukonza msewu umenewu. Mukapita ku Dowa contractor alipo, ku Kasungu contractor alipo, kwa Jenda contractor alipo, ku Chiweta Kacheche contractor alipo. Cholinga cha Chakwera aumalize msewu umenewu. Ndi msewu wofunika koma uli ndi mavuto akuluakulu. Kuchoka pamenepo ayikanso msewu wa Rumphi Nthalire kuti anthu mpakana ku Chitipa akhale ndi msewu wabwino. Achakwera ayika misewu yokafika mpakana kumwera, njanji kumwera. Mtaunimu nde zambirimbiri. Kuno ku Mchinji kumangidwa misewu iwiri ikuluikulu ya tala. Zimenezo apanga ndi andani kodi? Achakwera. Koma mukaona sakusankha chigawo. Kulikonse achakwera akufikako. Kulikonse achakwera akukwanitsako. Ku nkhani ya misewu paliponse achakwera akufikapo. Mavuto ali pamenepo koma mwana wa munthu Chakwera wayesetsa kutukula dziko la Malawi. Ndikufuna ndikuwuzeni nkhani ina yabwino. Kodi m'bajeti achakwera ayikamo chani? Panopa munthu akadwala matenda a khansa ndiye kuti amalemba mafomu nkumadikirira kuti apite ku Tanzania kapena apite ku India. Achakwera m'bajeti ayikamo ndalama zomanga chipatala cha Cancer Center kumalizitsa. Adayamba kale chipatala chimenecho achitsegula mwezi uno wa April kuti munthu akadwala matenda akulu chithandizo azilandira pa Lilongwe pomwepo. Zimenezo apanga ndi andani kodi? Achakwera. Mukapita m'midzimu Achakwera m'bajeti ayikamo ndalama zomanga ma health center osiyanasiyana. Zimenezo apanga ndi andani kodi? Achakwera. Ndingathe kukamba nkhani zambiri zokhudza tonse pano. AIP fetereza otsika mtengo, pamene tikukamba za NEEF fetereza otsika mtengo sanachotse Achakwera, adakali patipo fetereza ameneyo pomwepo. Ndiye pano ndikambeko za mafumu. Anandiuza kuti mafumu ambiri sali pa mswahala. Achakwera m'bajeti akweza mafumu 20,000 kukhala pa mswahala kuyambira mwezi wa mawa. Tikaona mafigala akuno ku Mchinji komanso dziko lonse, mafumu onse amadandaula za mswahala, mwezi wa mawa nkhani yatani kodi? Yatha. Sizokhazo, Achakwerawo atakwezanso mswahalawo, awonjezeranso mswahala wonse kwa amene amalandira, kukweza kuti mafumu nawonso adzitha kukwanitsa kugwira ntchito zawo. Ndiye mukadzamva akubwera kuno a dpp komanso anawa a utm, mukadzamva akubwera cholinga afuna kugawa. Tigwirizane ngati chimvano cha chani kodi? Cha mavu. Kusapezeke voti kuno yopita ku dpp. Kusapezeke voti yopita ku chani kuno. Akuti abwere kuno apeze anyamata m'ma trading center okomedwa amene mwina amangoti akalandira ndalama nkumati "Eh, boma ndi lomweli, boma ndi lomweli." Amenewo afuna kuti aa inu takavoterani zinazo mukane. Tonse tiyike mtima pa Chakwera. Tiyike mtima pa ndani kodi? Boma lochita chitukuko mu nyengo yowawa, mu nyengo ya mavuto ndi boma la Dr. Lazarus Makafe ndani kodi? Chakwera. Akabwera akabambe ndi anzawo kudzakunamizani. Funso, mudzimba nyimbo ija timayimba kuno. Udali kuti potuka lero? Udali kuti potuka lero? Nyimbo imene ija ni mafunso. Nthawi imene umatigula 80 kwacha soya, nthawi imene umatigula fodya 150 kwacha pa kilo, udali kuti? Bwanji lero ufuna unamiza mtundu wa Malawi kuti uli mmayankho? Taganizani ngati khansala amafuna njinga ya moto kuti apite kwa DC, khansala, MP amafuna galimoto kuti akafike ku Lilongwe, akuti adzakakhala president adzayenda wapasi. Ndiye anampanikiza pa Zodiak akuti ine I was joking, ine nimanena nthabwala. Ife tifuna president wa nthabwala mdziko muno? Mavuto ali mdziko muno tizikhala ndi president wa nthabwala? Komanso chomafanizira Saulos Chilima ndiwo zikugwira eh? Inu ngati kuntcheu, tamverani, ngati kuntcheu kumene timati UTM ndi yamphamvu, aphungu akumene koko ochuluka ndi MCP. Phungu wa UTM kuntcheu ndi mmodzi. Ndiye kunoko mudzibwera, bwerani tichiyese, tikumane pa ground. Koma kuno koterera kuno, kuno nkotani kuno? Koyipa kuno sikangatani kuno? Koyipa kuno sikangatani kuno? Tipange chimvano cha mavu, chimvano cha chani kodi? Tsono mukamuona Chakwera akapita ku Thyolo kwawo kwapita Mutharika, Ine president sindinamuone wachitukuko, wachikondi. Adakanika a DPP kumanga ofesi ya DC. Wamanga ofesi ya DC ku Thyolo ndi Chakwera. Moti mtapita ku Thyolo kafunsa anthu azikati, "Hey, ofesi wamanga nChakwera." Stadium ya ku Thyolo wamanga nChakwera. Stadium ya ku Zomba wamanga ndani kodi? President wopanda tsankho, president wopanda chani kodi? Nde ine nathokoza kunoko, ambiri ndife Akatolika. Nathokoza Akatolika analemba kalata sabata yatha, ulaliki wamphamvu, akuti sankhani munthu wambiri yabwino. I he nkuchitanso usakasakaso. Tomato akakhala pa msika wabwino wobiriwira, amachita malonda, kumachita kunena kuti ineyo, ine, ineyo, ine. Udali momwe adakuchotsa, umati anthu akadye ziwala. Udali momwe kuchita kutenga ndalama kabweza kwa amwenye kuti ndalama ndi mabazi tabwera, udzatani? Udzabweza. Ndelero kati ine nkabwera nkathandiza dziko la Malawi. Nde ndikuwuzeni anthu akumchinji komanso dziko lonse amene mukuonera, dziko tikamafuna president, tizisankha president osatukwana, osanyoza, osati ukafika pa msonkhano ndi kunyenyani nyenyani. Akuluakulu, ife tifuna munthu otinyenya ife? Munthu azitinyenya tsiku la lero, kukalipa, kulalata president? Munamumvapo Chakwera akulalata? Munamumvapo Chakwera akukalipira munthu? Tipeze mtsogoleri opititsa Malawi pachani kodi? Patsogolo. Achakwera atu amagwira ntchito ndi Mtumbuka, Mlomwe, Muyawo, Mkhonde, Mchewa, Msena, aliyense Achakwera amagwira naye chani kodi? Ntchito. Mungoona nduna zawo. Mukapita kumpoto kuli nduna 7 zakumpoto, mukapita kumwera kuli nduna kumeneko, komanso mpaka na vice president kumeneko. Komanso muone amene amasankhira anthu pogwira ntchito. Sasankha, amagwira ntchito mokonda wina aliyense mdziko la Malawi. Nde mtsogoleri wabwino ndi Chakwera. Mtsogoleri wabwino ndi ndani kodi? Ndi angati mmankonda Chakwerapo? Kwezani manja nonsenu mmankonda Chakwera. Tapangani chonchi ngati mmankonda Chakwera. Tapangani chonchi ngati mmankonda Chakwera. Ndiye kuti Tamuuze neba kuti kuno ndi kumchinji kuno. Tamtembenukire wina, kuno ndi kumchinji kuno, kwawo kwachakwera kuno, koipa sikangalowe kuno. Zindawoyera kosekotsera, kosekotsera. Anthukoipa. Oipa. Anthukoipa alisika. Bantukoipa, oipa. Anthukoipa alisika. Je, timunyoze Chakwera fodi sayankha? Timutukwane Chakwera fodi sayankha? Woteteza Chakwera ndinuyo. Ndi angati mwakonzeka kuteteza Chakwera apo? Nonsenu mwakonzeka kuteteza Chakwera? Kauzeni aneba kuti ndale zaziwawa sizimanga chani kodi? Ndamva ena achalira kuti tizipanga ziwawa. Ine ndifuna ndiuze Malawi Congress Party, timu yowina siponda, timu yowina siitani kodi? Mukadzaona munthu akuchita ndewu ndi mnzake, waluma, ndekuti zibakera zatani ameneyo? Nde inuyo a Malawi Congress Party, chimene akufuna a DPP ndi enawo, afuna mubwezere ziwawa, dziko likhale pa ziwawa, masankho asachitike. Aona kale mmene munalembetsera, aona kale mmene mavoti alili, akudziwa kuti Chakwera akuwinanso pa 16 September 2025. Ndiye chimene akumapanga, akumatenga miyala nkumagenda. Inunso mkatenga mwala nkugenda, mupweteka nkhalamba, mupweteka amayi ni mwana. Musabwezere, musatani amenewo, musa. Akabwera pano nkumaopseza kuti iwowo sangagwiridwe, inu mudzayang'ana. Palibe munthu amene amakhala pamwamba pa lamulo. Tonse tili pansi pa chani kodi? Pa lamulo. Tingowapempha apolisi, kudamwalira munthu ku Thyolo, kudamwalira munthu ku Ndirande, mpaka na lero tikudikira kuti mutipatse mayankho kuti anyamata a Malawi Congress Party amene adamwalira chachitika nchiyani. Mutipatse mayankho, koma imeneyi si certificate kuti anyamata a Malawi Congress Party muyambe kubwezera wanthu. Ine ndikuwuzeni, wina afune asafune, olo atayenda nkuzungulira chotani, Dr Chakwera satuluka mboma. Dr Chakwera mboma satani kodi? Satuluka. Dzulo dzulo mamawa dzulo tagwira madramu 89 amafuta amapita ku Mozambique. Nde funso nkumati madramu amene wawa ku Mozambique ko fuel kulibe? Aliko, koma ngotani fuel umeneko? Odula. Fuel uko ngodula. Apanikiza Chakwera kuti akweze mafuta. Chakwera kuti aa, atandisiyani kaye. Nde tikamati zinthu zimadula zina zochoka maiko ena, mwachitsanzo mafuta ophikira, mwachitsanzo mafuta a galimoto, nde ku Mozambikiko, nde kuti konse kumene takhala m'maboda ku Tanzania, inu pompa pa Zambia pa chipata apa mafuta mmagula ota odula, koma kuno mafuta ndota. Koma wa opposition akayima kulalatira Chakwera, ndi anapangana ndi anthu ena shuga ompanga konkuno ku Malawi ochoka pa Dwangwa ndi pa Nchalo apo, kumamusowetsa dala mmashopu, amvekere kuti ayi, shuga akasowa mmashopu kumuja akafike 5000. Dzana ndinawerenga ine a Illovo akuti akweza shuga mtengo, koma mtengo umene ayika 2900. Ndene nimati pakuti ena amagulitsa kale 4000 5000. Chinyengo cha Mmalawi chokuti chipweteke Mmalawi nzake, kumapangana ndi amwenye kuti azuze mtundu wa chani? Wa Malawi. Akuti akazuza mtundu wa Malawi, anthu adana ndi Chakwera auponda. Tamuuze neba kuti auponda. Tamuuze neba kuti auponda. Ndedzulo nanena kudedza Chivumbulutso 3 verse ya 7, Baibulo likuti Ambuye akatseka chitseko palibe amene amatani kodi? Ndiye kuti chitseko chitsekeke pamakhala zifukwa. Muja amamwalira anzathu achi albino 174, mizimu yawo ikamalira chitseko kumwamba chimatani kodi? Chimatsekeka. Muja amati kadyeni ziwala nthawi ya njala, mizimu ikamalira chitseko chimatani kodi? Muja amapha anthu 21 ku Mzuzu tsiku limodzi, mizimu ya makolo ikamalira chitseko chimatani kodi? Muja amayambitsa quota system kumafuna kuti anthu akumpoto avutike. Anthu akumpoto, ana amene sanapite ku university akamalira mizimu imatseka chitseko. Nde Mulungu anangovomera nkutseka. Nde vesi yomweyo akuti Mulungu akatsekula chitseko palibe amatseka. Chitseko cha Chakwera adatsekula ndi ndani kodi? Mulungu. Palibe angatani chitseko cha Chakwera. Timalize motere, tayabwera palachero. Alache, alache, alache. Tamvera Skefo. Tamvera Skefo. Ine ku parliament adandipatsa oti nditchedwe leader of the house, ndiye ndimayang'anira zochitika zachani kodi? Za mparliament. Tamverani anyamata inu, tamverani. Ndiye mparliament muja timadziwa kuti uyu adabwera kudzamwa tiyi uyu. Ukakamba naye ungomva tiyi wa lero samakoma, mawa tiyi wa lero samakoma. Ndiye umakakumana ndi phungu wina umati ee, achemwali bwanji aulemba zinthu kwa Kawere kwa Mkanda ulemba bwanji chemwali mwakhala mparliament zaka 15, kodi simudakwanitse kupempha zinthu za kwa Mkanda kwa Kawere? Akuti ndipo sindati mpaka na kwa Pitala ndipempha zinthu kwacha. Komanso dziko la Malawi lufuna azimayi atakhala pacha pampando. Tsono nkulodzedwa kachotsa Rachel. Nde ine namva district chairman, fa ine ngati secretary general ndimankhala pambali umayang'ana. Koma ndikamumva district chairman aonena kuti kuno zili bwino, ine nkatsutse. Ndi angati mukuti zili bwino kuno? Nonsenu mukamvotera Rachel. Tamuwevani Rachel ngati mukamvotere. Tamuwevani Rachel ngati mukamvotere. Mudzavotera ndani? Mundu wa chitukuko. Savela Skefa kuli wa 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 nde achilondola mwina nkuteka wena anabwera pano pali sizile. Awiri atatu mwina amafuna mpando umenewo, ndiwapemphe, ndiwapemphe, kafatseni, kaganizeni kawiri katatu, kaganizeni kawiri katatu. Phungu ngati uyu sitimachotsa mbwalo, timu yowina sitiyitani mbwalo. Basi timu ikugwetsa zigoliwe nkoma kaisuntha. Chemwali, ine andinene wanthu kuti ayi, ati ndakondera, koma ine na pa mzimayi wokonda chitukuko, wogwira ntchito, wokonda Chakwera kuno ku Mchinji, ine ndakondera ndithu. Chemwali, mupitirize ntchito ya chitukuko kuno. Kwacha tufuna suti, tufuna chani kodi? Suti. Apa Chakwera, apa Rachel, ukuso khasala, apa Tambala, apa Tambala, ukuso chani apa. Ikatero game yatani? Tsono ifeyo parliament titaona, tidatumiza kunja ku SADC kuti akakhale mchairman wa ma members of parliament ku SADC. Nde ku SADC kuja atabwera, azimayi onse mparliament adawasankha iwowa kukhala mtsogoleri wa azimayi parliament yonse. Tsono ngati dziko lonse lidasankha kale, iwe ukakane ukayambira pati? Takambiranani, khalani pasi, mipando njambiri, tikuthandizani zochita zochuluka. Koma pa amayi, Rachel, Rachel yomweyo kuti wa wa wa, Rachel yomweyo kuti wa. Tsono chimandisangalatsa, regional chair, timakamba za gender. Tikamati gender 50-50, boma lokhalo limene lakwanitsa 50-50 ku Mchinji, aphungu 6, amayi atatu, azibambo atatu. Tabwerani azimayi nonse maphungu, tabwerani, fulumirani. Mama ndichiru uyu mamudziwa uyu, uyu mamudziwa uyu. Ameneyi ndi Esther Majaza. Esther ndani kodi? Chemwali, aa, ifeyo zoti inu mchoke mbwalo sitifuna, ndipo tigwira ntchito kuti azimayi awa kuno. Inu mmati a 50-50, mmati zipani sizisapota azimayi, kodi support imaposapo? Achilondola, takayimani mbali yauko. Ndekuti ifeyo wana achakwera afe, 5 ndife ana achakwera, ana achakwera afe tikuti Majaza apitirire. Tsono tikabwera apa, akinkusa atani nayenso apitirire. Tsono ndi district chairlady, district ndani kodi? Chair. Mukandiyitana kubwera kwanu kachita msonkhano, mchimodzimodzi. Ife ku Kongeresi zoti mzimayi avutike sitifuna ayi. Tere inu azimayi ochita bwino kundale, okhala bwino ndi mafumu, pitirizani mmene achitira Rachel. Aki, pitirizani. Amajaza, pitirizani. Chauta azikudalitsani. Zikoma kwambiri. Kwacha nde kubomaku kunachitika maprimary kubomaku, nde kumeneko kwawina kamnyamata kena kakafupi. Tabwera John Paul. Tsono John Paul ndi treasurer general ku Kongeresi. Kuma general na awiri, secretary general komanso treasurer ndani? General. Tsono treasurer general, msungi chuma wa chipani cha Malawi Congress Party, Dr John Paul. Kwacha umatha, tachita kwacha. Chibakera mwamba eti. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Nanga inu tikavota eti pamene kuzikacha pa 17 September Chakwera ali presidentinso mdziko muno. Chimvano cha mavu, chimvano cha chani? Dowa ayankhulane ni Mchinji, Mchinji ayankhulane Kasungu, Kasungu amnong'oneze Mzimba, Mzimba amuuze nkhani Kalonga komanso Rumphi, komanso uku Salima, Ntchisi, Ntcheu mpaka na Mangochi, kumakwera kumtunda Nsanje, Chikwawa, Mwanza, Neno, konse ku Thyolo. Faine achilondola, ine ndidakwatira ku Thyolo, akazi wanga nga ku Thyolo. Tsono ndimati ndikapita amanena kuti vuto anthu mmangoti chitukuko chimapita ku Thyolo, nakonso ku Thyolo anthu amaponderezedwa, anali mawanja ochepa amene amadya bwino, koma anthu aku Thyolo nawonso ndiunena pano izizi avomereza, timangowapaka mafuta pakamwa. Mukapita m'midzi mukapeza kuti kwina olo mijigo kulibe. Mukapita ndi malo amodzi awiri amene amayika zinthu zonse. Tisamakonde kusankha dera kuti ku Thyolo ayi, ku Phalombe ayi, konseko kumaponderezedwa. Analipo wena amene amadyerera. Tsono Chakwera wafungatira onse. Muja amanenera kuti ukabereka mapasa uzigona chota uyu ayamweko uyuso atani. Malawi yonse mpakana kulikomwa Chakwera wayifungatira, ndipo Chakwera athandiza dziko lonse la chani kodi la Malawi. Kakhale pasi John. Bwana RC, ndamvanso makhansala adawina kuno alipo atabwera makhansala, fulumirani. Tsono ndikamphamvu mwakaona, koma misinkhuyo akutengera za John Paul. Hey. Tafikani mungotchula dzina pakuti ena akusakudziwani. Ndinu ndani? Tauzani mukayimira kuti changu. Kwacha! Kwacha! Ine ndi Dani Kachikoti, ndikuyimira Mchinji West Boma Ward. Kwacha! Kwacha kwacha kwera sakumvekatu. Kwacha! Zikomo kwambiri, ine ndi Esnat Chitawo, Mrs. Masaka, ku Msachembe Wodi. Ndiye kuti gender apa ikutani apa? 50-50 ikutani apa? Zikomo kwambiri, gwirani ntchito molimbika. Nde pali wena adatsala ku DPP, ena adatsala ku zipani zina zing'ono-zing'ono. Kubwera kwa Esther Majaza, tabweranso Esther Majaza, funa ndifotokoze pano. Alipo wena amene mumafuna utseka zitseko, ulimbana ndi anthu obwera. Mmene Esther Majaza amabwera ku chipani cha MCP tidamulandira ndi manja wonse awiri, komanso wina aliyense amene adali ku chipani cha DPP tidamulandiranso ku chipani cha MCP. Tsekulani makomo, anthu afuna kubwera ku chipani, osapangira kuti ayi akabwera andilanda mpando ayi. Tiye tikonde Chakwera, tikonde chipani. Chemwali kwacha mmata tachitani. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Ife tonse! Ife tonse! Ndakunyadirani nonse, Ambuye azikudalitsani. Voti ya Chakwera patsogolo, zikomo. Nanga nkuluzaso apapa utabo omwe tamweta yaya ati ine namva mawu oti mchinjinchinji. Anandiuza za mchinjinchinji, mamudziwa dzina lake ndi Deus Gumba Banda, organizing secretary komanso minister of lands kuno. Achakwera adakupatsani nduna ya zamalo. Tabwera m'bale wanga, anthu asamanti ndiwe omangoyitanira misonkhano. Ndi nduna ya boma ya kuno ku Mchinji. Kwacha umachita uja nomemeza wanthu, koma chita kwacha kwa Chakwera. Zanja mwamba, zanja mwamba kuno kumudzi. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Pa September tonse tidzatani? Pa September tonse tidzatani? Tonse timadziwa pano kuti achakwera ndi ankolo wathu, sichoncho kodi? Tikhoza kuyenda miyendo kupita kwa Kapanga uko kwa gogo ali apo amavwere, ukaona Achakwera, ukalonjera, sichoncho kodi? Kumakonza kapansi kamwamba kata ife wathu aliko kale ku State House, sichoncho kodi? Palibenso kusintha ma MP, makansala komanso patsogolo Chakwera, palibe kutani kodi? Zikomo kwambiri. Ndiye mumvetsera, anthu akumchinji awa amanena kuti Achakwera kwawo ndi kuno. Ineyo sindimafuna unena chifukwa zimene amachita Achakwera akapita kudowa kwawo, Kulumphi kwawo, Kukalonga kwawo, Kuntcholo kwawo, Kuzomba kwawo. Koma chimene amatanthauza nchokuti akamakunyozerani mwana wanu zizikupwetekani, akamakunyozerani mwana wanu zizikutanini kodi? Musalole munthu bwera kuno unyoza Chakwera, izozo zisachitike. Ndimati nkukumbutseni chinthu china chofunika kwambiri. Chovotera chanu chija ndi chipolopolo, ndi chipolopolo. Nthawi zambiri anthu amagwa ulesi, a kunoko tawina kale, sinkavota. Iye ayikaya popha nyani sayang'ana nkhope, popha nyani sayang'ana chani kodi? Nkhope. Tifuna tiwine osati ndi 50 plus 1, tidutse patipo pamenepo. Fayena ambiri kuno mata sitikavota, tawina kale, tawina ndithu, koma tifuna kuti tiwine mwamphamvu, tonse tigwirizane, chimvano cha mavu kuti Chakwera awine. Komanso osanga maliro akatuluka musiwo amabwereranso, maliro akatuluka musiwa amabwereranso, maliro akatuluka musiwa sabwereranso. DPP inapita, inatani imene ija? Mukamva pa wailesi akuti kuli mademo, mademo do anali pa anthu awiri, Amalawi enieni amene amamva kuwawa ndi kudula kwa zinthu. Mademo amene aja, nchifukwa chake boma linapita kuti kankhule nawo Amalawi amene aja. Koma alipo wena mkatikati mwa mademomo awupanga ndale, awupanga chani kodi? Ndale. Ife Amalawi akadandaula, chidwi chathu timafuna tiwamve. Ndipo Achakwera, nchifukwa chake nduna zawo zikuyenda paliponse kuti zimve ndi kukonza mavuto amenewo. Moti panopa muona kuti kwacha ija amati yagwa kwambiri ija yayamba kutsika, chifukwa kuti zimene Chakwera ananena zayamba kuchitika. Tikondane, tigwirizane, tiyende limodzi ngati Amalawi komanso limodzi ngati Malawi Congress Party. Chipani chikhale cholimba. Atangeretu, ndakunyadirani. Achibisa, ndakunyadirani. Chipani kuno Kumchinji ndi Khawawa, komanso naona akalanda ku region ndi nonse kuno achipani, ndaona chipani ncholimba. Pitirizani. Mufuna Achakwera adzabwere pano, adzabwere pano pakawere ndi angati? Muwafuna Achakwera kuno? Mulungu akudalitseni nonse, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni konse, zikomo kwambiri. Over to you, Skefa. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.